Nadie me advirtió que mi vestido blanco se mancharía antes de la boda, que el brillo de la ciudad ese que tantas veces imaginé desde la ventana de mi cuarto, en el pueblo, terminaría devorándome como un monstruo hambriento. Bajé del autobús con la maleta casi rota y la ilusión intacta todavía. Tenía el cabello recogido como a él le gustaba. Llevaba en el bolso la carta que mis padres le escribieron deseándonos una vida feliz. Pero nadie me esperaba en la terminal. Ni un ramo de flores, ni su sonrisa. Solo una llamada perdida y un mensaje frío. Espérame en el hostal. Llego tarde. Me senté en una banca de metal rodeada de gente que caminaba deprisa, cada uno cargando su propia historia. La mía estaba guardada en un sobre de invitaciones de boda que apretaba entre las manos sudorosas. Cerré los ojos para no dejar escapar la lágrima que temblaba en la orilla. Recordé la voz de mi madre diciendo que aquí en la capital nada es como parece. Pero yo quise creer. Siempre quise creer. Pasaron 2 horas, luego 3. Las luces de la terminal parpadeaban, los anuncios se mezclaban con el rugido de los motores y mi corazón latía cada vez más bajo. No contestó mis llamadas, ni siquiera un lo siento. Cada minuto que pasaba, la distancia entre su promesa y mi realidad se hacía más grande. Y ahí, sentada sola con mi vestido envuelto en papel de lúa, supe que algo estaba mal, que ese silencio suyo tenía forma de sombra, de mentira, de traición. No tenía pruebas aún, pero dentro de mí ya se había roto algo, porque a veces el silencio dice más que cualquier confesión. Me llamo Clara, aunque hasta hace poco todos me conocían como la novia de Hugo. Tengo 25 años, manos ásperas de lavar ropa y tenderla bajo el sol de la finca de mis padres. Mi padre siempre decía que mis manos eran fuertes, que así debía ser, para que el amor no me quebrara. Y sin embargo, mírame ahora en una ciudad que no me pertenece, abrazando un vestido que ya no sé si tendré el valor de ponerme. Crecí entre gallinas, tierra mojada y rumores de vecinos. En mi pueblo, todos se conocen, todos opinan. Mi madre lleva un pañuelo en la cabeza desde que tengo memoria, cubriéndose el cabello canoso, mientras se inclina sobre el fogón. Fue ella quien me enseñó que una mujer buena debe ser fiel, paciente, servicial. Mi abuela decía que el matrimonio era la corona de toda mujer decente, y yo desde pequeña quise merecer esa corona. Cuando Hugo apareció en mi vida, yo apenas tenía 18 años. Lo presentó una prima lejana en la fiesta patronal. Él vino desde la ciudad, olía a colonia, cara, zapatos limpios, palabras pulidas. Se quedó unos días, ayudó a mi padre con unos papeles de tierras. Conquistó a mi madre llevándole café de grano y un ramo de flores silvestres. Conmigo fue distinto apenas, una mirada larga, una sonrisa contenida. Me sentí especial, elegida. Después de su regreso a la ciudad, Hugo empezó a escribirme cartas, primero cortas, después largas como sermones. Me prometía todo, que pronto tendría un techo digno, que no volvería a doblar la espalda, lavando ajeno, que mi padre podría venir a quedarse con nosotros cuando envejeciera. Serás mi esposa, decía en tinta azul, mi señora. Esas palabras me dormían cada noche. No niego que fui feliz escribiéndole. Las vecinas me envidiaban cuando llegaba el cartero. Yo me sentaba bajo la higuera a leer sus promesas una y otra vez, doblándolas con cuidado, guardándolas en una caja de madera junto a un pañuelo que me regaló. Pasaron años así, con visitas fugaces. Él venía cada tanto, se quedaba una semana, dormía en la habitación de invitados, porque aún no es correcto. Mis padres se sentían orgullosos. Mis hermanos lo invitaban a beber aguardiente. Y cada vez que partía, me dejaba con un beso en la frente y más promesas,
Fue el año pasado cuando me propuso matrimonio. No hubo anillo de diamantes ni rodilla doblada, solo una tarde de lluvia. Estábamos sentados en el corredor, mirando las gallinas corretear por el patio enlodado. Él me tomó la mano y dijo: «Es hora de que vengas conmigo. No quiero que sigas aquí pasando necesidades. Allá en la ciudad tendremos todo». Luego me mostró un anillo de plata modesto, pero brillante en mis dedos sucios de tierra. Mi madre lloró toda la noche. Decía que por fin una de sus hijas saldría del campo. Mi padre mató un cerdo para celebrar. Los vecinos trajeron mazorcas, panes, chismes y bendiciones. Todos hablaban de la boda como si ya hubiera sucedido. Y yo, tonta, me dejé arrullar por cada palabra. Empecé a coser mi propio vestido con la ayuda de mi tía. Compramos la tela más blanca que pudimos pagar. Bordamos flores pequeñas en la cintura para que me dieran suerte. Durante meses, Hugo apenas llamó. Decía que estaba preparando la casa, comprando muebles, cerrando negocios. Yo le creí. Cada vez que mi madre me preguntaba, yo respondía: «Todo va bien». Y me lo repetía a mí misma antes de dormir. Había días en que esperaba su llamada hasta el amanecer, abrazada a la caja de cartas que ya olía a papel viejo. Pero no importaba, porque cuando volviera a verlo, todo se arreglaría. La noche antes de viajar a la ciudad, mi madre me peinó como cuando era niña. Con manos suaves, me trenzó el cabello, me dijo que nunca olvidara de dónde vengo. Mi padre me metió unos billetes doblados en la maleta por si acaso. «No confíes tanto, hija», me susurró. Yo no quise escuchar. Solo pensaba en mi vestido en el altar, en la foto que colgaría en la sala de nuestra nueva casa. Cuando llegué a la terminal y no lo vi, sentí una punzada en la boca del estómago. Me repetí que todo tenía explicación, que estaba ocupado, que me haría una sorpresa, que me estaba esperando en algún lugar especial. Pero pasaron las horas, el calor me hizo sudar hasta el alma, y lo único que tenía era un mensaje seco y un hostal de mala muerte, reservado a mi nombre. Entré al cuarto, con las paredes húmedas y una ventana que no cerraba bien. Puse el vestido sobre la cama, como si pudiera protegerlo del moho. Me senté junto a él, acariciando la tela blanca. Recordé a mi tía diciendo que las flores bordadas me protegerían de la mala suerte. Esa noche no pude dormir. Cada ruido de la calle me hacía temblar. Cada sombra era Hugo llegando por fin, tocando la puerta, pidiéndome perdón por la espera. Pero nadie llamó, nadie vino. A la mañana siguiente salí a buscarlo. Caminé por calles que no conocía. Pregunté a un taxista si podía llevarme a la dirección que él me había dado alguna vez. El taxista me miró de arriba a abajo, como si pudiera ver mis dudas, mis miedos. Me dejó frente a un edificio gris viejo con balcones oxidados. «Aquí vive gente como uno», me dijo antes de arrancar. Subí las escaleras temblando. Cada paso era una oración muda: que esté aquí, que me abra la puerta, que me sonría como antes. Pero no abrió nadie. Golpeé la puerta de madera hasta que los nudillos me ardieron. Escuché voces, dentro pasos, un silencio espeso y nada. Bajé sin fuerzas, me senté en la acera, mirando mis manos llenas de polvo de pintura. Ahí, rodeada de autos y desconocidos, supe que algo mío se estaba quebrando. No era solo la espera. Era esa certeza que se mete bajo la piel cuando sabes que la persona en quien confiaste se esconde de ti. Regresé al hostal cuando empezó a llover. Me quité los zapatos empapados, puse mi vestido a salvo de las goteras. Me miré en el espejo roto del baño. No reconocí a la mujer que me devolvió la mirada, ojeras, labios secos, ojos llenos de preguntas sin respuesta. Me tumbé en la cama, abrazando mi caja de cartas. Una parte de mí todavía quería creer que mañana
todo se aclararía, que Hugo vendría, que me abrazaría fuerte, que todo había sido un malentendido. Pero otra parte más profunda susurraba que esa puerta cerrada era solo el principio de una verdad que me haría sangrar. Esa noche casi no dormí. Cada vez que lograba cerrar los ojos, escuchaba su voz diciéndome aquellas promesas que ahora se deshacían dentro de mí como papel mojado. Recordaba la suavidad de su mano sobre mi cuello cuando me decía que sería su reina, la forma en que hablaba de la ciudad, como si fuera un castillo esperando a su princesa. Me desperté sudando, con la sensación de que alguien me observaba desde la puerta del cuarto. Pero no era más que el rechinar del techo y el viento colándose por la ventana rota. A la mañana siguiente, decidí que no podía quedarme sentada esperando. Me puse mi vestido más sencillo, guardé los sobres de invitaciones y las pocas fotos que tenía de nosotros en mi bolso gastado. Salí a la calle con un nudo en la garganta que se tensaba cada vez que recordaba la voz de mi padre. No confíes tanto, hija. Caminé sin rumbo unas cuadras, respirando el aire húmedo de la ciudad. Todo era ruido, claxones, gritos, vendedores callejeros. Nadie me miraba a los ojos. Nadie sabía que en mi bolso cargaba el peso de una boda que tal vez nunca ocurriría. Me paré frente a una panadería para pedir algo de desayuno. Apenas pude tragar un bocado. El olor a pan caliente me revolvía el estómago. Miraba a las parejas reír, tomarse de la mano, compartir un café. Yo también había soñado con eso, con sentarme frente a Hugo en una mesa de plástico, hablando de nuestros hijos futuros, de la vida tranquila que me prometió. Pero ahora solo tenía migajas frías y una silla vacía frente a mí. Después de comer, marqué su número de nuevo. 1, 2, 3 veces. Correo de voz. Ni siquiera se molestó en responder. Fue entonces cuando recordé una dirección que había visto en un recibo de luz que se cayó de su maletín la última vez que vino al pueblo. Lo guardé sin pensar, como quien guarda una pista secreta de algo que ni siquiera entiende. Tal vez era de su oficina, tal vez de un lugar que visitaba con frecuencia. No tenía más opción. Me subí a un bus destartalado y recé para no perderme. El barrio estaba lejos, más alejado de lo que imaginé. Nada que ver con los edificios altos y relucientes que él me describía en sus cartas. Aquí, las paredes estaban agrietadas. La pintura se caía como la esperanza que se me escurría por la espalda. Caminé preguntando a una señora que barría la acera si conocía a Hugo. Me miró con lástima, me señaló un edificio de fachada sucia sin ascensor. Subí cada escalón conteniendo la respiración. A medida que me acercaba, escuchaba risas apagadas detrás de una puerta entreabierta. Mi corazón golpeaba las costillas. Pensé en tocar en gritar su nombre, pero algo me detuvo. El miedo, la intuición de que lo que estaba a punto de ver cambiaría todo para siempre. Me acerqué asomándome apenas por la rendija, y allí estaban Hugo y una mujer. Ella se reía, se recostaba sobre su pecho como si fuera dueño de ella. Él la besaba la frente, la boca, los párpados. Igual que me besaba a mí cuando prometía que jamás me mentiría. Fue un instante interminable. No escuchaba la calle, ni los pasos de los vecinos, ni mi propia respiración. Solo el zumbido de una verdad que me partía en dos. Yo era la otra. O peor aún, yo era la tonta que había creído ser la única. Retrocedí sin hacer ruido, sin lágrimas todavía. Bajé las escaleras corriendo, como si huir me borrara esa imagen clavada en la mente. Caminé sin rumbo, chocando con desconocidos que me miraban con fastidio. Cuando sentí que ya no podía más, me senté en un parque. Allí, bajo un árbol sin hojas, dejé que el llanto me abriera la piel.
El maquillaje barato que me puse para verlo se corrió hasta manchar mis manos. Quise gritar, pero no salió ningún sonido. Todo era un vacío grande que me tragaba entera. Las horas pasaron lentas. No recuerdo cuánto tiempo estuve allí con la cabeza apoyada en mis rodillas. Cuando levanté la vista, el cielo se estaba apagando. El frío me hizo temblar. Tenía que volver al hostal, pero ya no quería pisar esa habitación con paredes húmedas y camas de hierro. Todo olía a fracaso, a mentira. De camino de regreso, mis pasos me llevaron de nuevo al edificio. Quizá era la rabia, quizá una esperanza estúpida de que todo tuviera una explicación. Subí otra vez esta vez. Golpeé la puerta con todas mis fuerzas. Los golpes resonaron por el pasillo. Salió ella primero, una mujer más joven que yo, cabello teñido, bata de dormir. Me miró de arriba a abajo con desprecio, como si yo fuera una mendiga. Detrás apareció Hugo, con la camisa a medio abotonar, la cara pálida. Por un segundo en sus ojos vi el miedo. «¿Qué haces aquí?», me preguntó casi en un susurro, como si su mundo se fuera a derrumbar si alguien más se enteraba. «Dime que no es verdad», le dije. La voz me salió ronca, temblorosa. Mis manos apretando el bolso eran todo lo que me sostenía. Él desvió la mirada. La mujer detrás soltó una carcajada. «¿Quién es esta?», preguntó burlona. «¿Otra de tus noviecitas del pueblo?». Sentí cómo las palabras se me clavaron como espinas en la garganta. Hugo balbuceó algo sobre no era el momento y te iba a explicar. Quise gritarle que era un cobarde, un mentiroso, pero no lo hice. Me di la vuelta, bajé las escaleras sin mirar atrás. Cada peldaño que bajaba era una promesa rota que se quedaba atrás con ellos. Volví al hostal caminando. La ciudad me parecía más sucia, más hostil. Todo el amor que había guardado como un tesoro se pudría dentro de mí. Cerré la puerta de mi cuarto. Me senté frente al vestido de novia, extendido sobre la cama. Toqué las flores bordadas. Recordé las risas de mi tía mientras cosíamos. Me pregunté cómo les contaría a mis padres que su yerno soñado era solo un farsante. ¿Cómo soportaría las miradas de los vecinos, los chismes, la compasión, disfrazada de consejos? Pensé en volver a su casa a gritar su traición a todo pulmón, que todo el barrio supiera quién era en realidad. Pero algo dentro de mí se quebró en silencio. No era orgullo, no era cobardía. Era la certeza de que no merecía ensuciarme más con su mentira. Me miré en el espejo. Me vi cansada, los ojos hinchados. Pero detrás de ese reflejo, algo respiraba todavía, un resto de dignidad diminuto, pero vivo. Apreté los puños. No sabía qué iba a hacer, cómo regresaría al pueblo, qué diría mi madre cuando me viera llegar sin marido y sin boda. Solo sabía que ya no sería la misma que aquella muchacha ilusa que se bajó del autobús, creyendo en castillos y coronas. Se había quedado tirada en la puerta de un departamento sucio, junto a la carcajada de una mujer desconocida y los ojos de un hombre que nunca tuvo el valor de amarme como decía. No dormí nada esa noche. Cada minuto lo pasé sentada al borde de la cama del hostal, con el vestido de novia estirado frente a mí, como un cuerpo muerto que no sabía dónde enterrar. A veces lo doblaba. Intentaba guardarlo de nuevo en su bolsa de papel, pero siempre lo volvía a sacar, a acariciar los bordes bordados con mis dedos ásperos. Tenía miedo de cerrarlo para siempre, porque sentía que con cada puntada rota se me iba también la última parte de la Clara, que soñaba con un futuro limpio, sin manchas. Las voces de los otros huéspedes se colaban por las paredes delgadas. Un hombre gritaba a su mujer al otro lado del pasillo. Un niño lloraba en la habitación contigua. Cada sonido me recordaba que no estaba sola en mi miseria.
pero la vergüenza me hacía sentir como si fuera la única mujer engañada de la tierra. Me repetía en silencio que debía calmarme, que tal vez al día siguiente encontraría alguna explicación, una excusa, una mentira piadosa que me permitiera volver a casa sin este agujero en el pecho. Pero cada vez que cerraba los ojos, veía su mano recorriendo el cabello de esa mujer, la forma en que se reía, como se reía conmigo, susurrándole promesas recicladas que alguna vez me creyó únicas. Al amanecer, un golpe en la puerta me hizo saltar. Era la dueña del hostal, una mujer mayor de ojos cansados, un cigarro colgándole de los labios pintados de rojo. Me miró de arriba a abajo y luego al vestido extendido sobre la cama. «Muchacha, tienes que pagar otra noche si vas a quedarte», me dijo sin rodeos con la voz rasposa. Saqué el dinero que mi padre me metió en el bolso, billetes arrugados que eran para emergencias, para un taxi, para comprar algo bonito para la casa nueva. Los conté despacio, luchando por no llorar, mientras ella los agarraba con manos huesudas. Cuando se fue, cerré la puerta y respiré hondo. Tenía que enfrentarme a él. Tenía que escucharlo de su boca. No podía permitir que la única verdad que me quedara fuera la carcajada de esa mujer. Guardé el vestido en la maleta, como si todavía soñara con ponerlo, aunque una parte de mí supiera que nunca volvería a tocar mi cuerpo. Me miré al espejo. Tenía la cara hinchada, los ojos rojos, el cabello revuelto. Quise peinarme, ponerme los aretes que mi madre me regaló, como si un poco de dignidad pudiera devolverme algo de fuerza. Salí del hostal caminando despacio. Cada paso era una traición más que se enterraba en mis pies. El barrio despertaba entre olores a fritanga, vendedores ambulantes, niños corriendo con mochilas deshilachadas. Me sentía invisible y al mismo tiempo expuesta, como si todos pudieran ver la gran engañada estampada en mi frente. Volví al edificio donde lo había visto. Esta vez no golpeé despacio. Golpeé con los nudillos, hasta que la madera me raspó la piel. Tardaron en abrirme. La mujer apareció primero envuelta en una bata rosada, mascando chicle con indiferencia. Me miró con burla. Otra vez tú, me escupió, dejando escapar el chicle para volver a masticarlo con la boca abierta. «Hugo no quiere verte. Quiero hablar con él», le respondí sintiendo cómo la garganta me ardía. Ella se encogió de hombros, dio media vuelta y gritó su nombre. Lo escuché quejarse desde dentro, un murmullo como de animal acorralado. Apareció en la puerta despeinado, la barba sin afeitar, ojeras marcadas. Durante un segundo, mi corazón se encogió, parecía tan miserable como yo. Pero fue solo un segundo. Después vi su mirada fría, cansada, como si yo fuera una molestia más. Clara dijo mi nombre sin emoción, casi como un suspiro. «No deberías estar aquí». Me temblaron los labios. Las palabras salieron atropelladas. «Dime la verdad. ¿Quién es ella? ¿Qué soy yo para ti?» Él se pasó la mano por la nuca, evitó mirarme. La mujer detrás soltó una risa seca. «Déjala, Hugo. Si quieres me voy para que se sientan como en novela». Se burló, pero no se movió ni un centímetro. Él respiró hondo. Sus ojos se clavaron en los míos por fin, pero no encontré ni una pizca de culpa. «Ella es mi pareja», dijo señalándola con un gesto cansado. «Vivimos juntos. Lo nuestro». Se detuvo buscando palabras bonitas. «Lo nuestro se complicó». «¿Se complicó?», escupí la frase. Sentí cómo las lágrimas me quemaban los párpados. «Me prometiste una casa, una vida, una boda. No quería hacerte daño», murmuró. Esa frase absurda. No quería hacerme daño mientras construía una mentira perfecta sobre mi espalda. La mujer se cruzó de brazos divertida. «¿Te prometió boda?», se carcajeó. «Este imbécil promete bodas a medio mundo». Quise golpearla, sacarle esa sonrisa burlona a golpes, pero no lo hice.
En cambio, lo miré a él buscando un atisbo de vergüenza, de arrepentimiento. Nada, ni una lágrima ni un gesto de ternura, solo cansancio. «Vete, Clara», dijo él finalmente. «No hagas un escándalo. No sirve de nada». Me quedé allí congelada. Los vecinos asomaban la cabeza por las rendijas. Algunos cuchicheaban, otros reían. Era la gran función, la novia abandonada frente a la amante oficial. Bajé la vista, respiré hondo. Supe que cualquier palabra que dijera sería pisoteada como lo había sido mi dignidad. Bajé las escaleras con las manos entumecidas. Sentí la ropa pegada a la piel sucia del sudor y la vergüenza. En la calle el sol empezaba a quemar, pero yo solo sentía frío. Caminé sin rumbo, doblando esquinas, esquivando vendedores, dejándome llevar por la corriente de gente que no sabía nada de mí, ni de mi vestido de novia, que se pudría dentro de una maleta en un cuarto alquilado. No sé cuánto caminé. Pasé por mercados, por puestos de flores, que me recordaron los ramos que Hugo me enviaba cada tanto, para que mis vecinas envidiaran. Me detuve frente a una iglesia, sus puertas abiertas, el eco de una misa de mediodía. Me senté en un banco de piedra afuera. Miré a las mujeres salir de la misa, tomadas del brazo de sus esposos, riendo, arreglándose el velo que cubría sus cabezas. Y yo, la prometida, la devota, la que nunca faltó a una oración para que su hombre regresara sano, estaba allí sola, llena de una rabia tan grande que me hacía doler los dientes de apretar la mandíbula. Pensé en volver a enfrentarlo, en ir a su trabajo, en destrozarle cada mentira delante de todos, que su jefe, sus amigos, su familia, si es que tenía una familia decente, supieran la clase de hombre que era. Pero entonces sentí un peso en el pecho, como si algo me susurrara que ya estaba todo dicho. ¿Qué ganaría gritando mi desgracia? ¿Qué parte de mí recuperaría? Ninguna. La parte que él rompió ya no volvería. Me levanté de aquel banco, me limpié la cara con la manga de mi blusa. Volví al hostal despacio, casi arrastrando los pies. La dueña me vio entrar, chasqueó la lengua, pero no dijo nada. En la habitación abrí la maleta, saqué el vestido y lo colgué en la percha improvisada. Lo miré largo rato. Las flores bordadas por mi tía parecían marchitas. Saqué la caja de cartas de Hugo. Cada línea me dolía como una espina clavada. Empecé a romperlas una por una. Cada rasgón era un hilo más que cortaba entre él y yo. Cuando terminé me senté en la cama rodeada de pedacitos de promesas rotas. Quise sentirme liberada, pero lo único que sentí fue cansancio. Cerré los ojos, apoyé la cabeza en la pared. El murmullo de la calle llegaba amortiguado, como si la ciudad entera conspirara para recordarme que aunque yo había perdido el mundo, seguía girando. Y allí, entre escombros de papeles y flores bordadas, me prometí a mí misma que no volvería a suplicar amor donde solo había mentiras. Porque incluso la traición, cuando se mira de frente, deja de doler tanto como el autoengaño. Dormí a ratos con el cuerpo encogido, como un animal herido. Soñé que mi madre me peinaba el cabello como cuando era niña, pasaba sus dedos entre mis trenzas y me susurraba al oído que todo estaría bien. Pero desperté sola, con la almohada húmeda de lágrimas y la garganta seca de tanto tragarme gritos que nunca salieron. El sol ya había subido alto cuando decidí que era hora de decidir por mí. No podía quedarme en ese cuarto esperando que la herida cerrara sola, porque sabía que no lo haría. Me senté frente al vestido una vez más. Lo toqué con cuidado, sintiendo la textura áspera de la tela barata, los hilos que mi tía remató a mano para que nada se deshiciera. Ironías de la vida. La costura seguía firme, pero mi fe se había descosido entera. Por un instante, imaginé quemarlo, ver cómo se convertía en humo negro, cómo se llevaba con él cada mentira de Hugo. Pero no pude.
no porque me importara ya la boda, sino porque ese vestido era la última prueba de que alguna vez yo había creído. Y nadie tenía derecho a borrarme esa versión de mí misma. Me levanté, busqué el sobre con los billetes que aún me quedaban. No era mucho, apenas lo suficiente para volver a casa. Mi padre me había dado ese dinero con la esperanza de que lo usara para comprar algo bonito para la casa nueva, para poner flores en la mesa del comedor, que nunca sería. Lo guardé en mi bolso, sin mirarlo mucho, porque me dolía pensar en su mirada cuando me viera regresar sola. Saqué un papel y un bolígrafo que había encontrado en la recepción del hostal. Me senté en el borde de la cama y respiré hondo antes de empezar a escribir. La carta era para mis padres. Cada palabra se me atoraba en la garganta antes de caer sobre el papel. Les conté la verdad, o al menos la parte que soportaba escribir: que no habría boda, que no había casa, que Hugo no era quien decía ser, que no quería que sintieran vergüenza, porque la única que debía cargar con esa herida era yo. Sigo siendo su hija, terminé intentando que esas palabras me dieran fuerza. No dije nada de los detalles sucios. No merecían saber que su hija había sido humillada en la puerta de un cuarto alquilado por una mujer que se burlaba de ella. No merecían la rabia, solo la verdad suficiente para que supieran que volvería rota, sí, pero viva. Doblé la carta y la guardé junto a la foto vieja de mis padres, que siempre llevaba en la cartera. La miré un rato. Mi madre de pañuelo blanco, mi padre con la camisa de domingo. Sus ojos me devolvieron algo parecido a la esperanza. Tal vez allá bajo el árbol de mango podría volver a juntar los pedazos de la clara que había dejado repartidos por toda esta ciudad. Hice la maleta despacio. Metí el vestido al fondo, como si pudiera esconder la vergüenza bajo capas de ropa limpia. Guardé los pocos jabones que me quedaban y cerré el bolso. Miré una última vez el cuarto húmedo, las paredes descascaradas, la cama de hierro que había escuchado mi llanto cada noche. No sentí pena de dejarlo atrás. Sentí alivio. Bajé a la recepción. La dueña me miró de reojo, me devolvió el saludo con un gesto seco. Pagó las últimas monedas que debía. Cuando abrí la puerta del hostal para salir, respiré hondo. La ciudad seguía igual de ruidosa, igual de indiferente. Pero algo dentro de mí se había movido. Ya no era la muchacha que llegó abrazando un vestido blanco como única salvación. Era otra Clara, una que entendía que a veces es mejor volver con las manos vacías que quedarse rogando migajas de amor. Caminé hasta la estación de autobuses. Compré el pasaje más barato, sin mirar horarios ni asientos. Solo quería irme. Mientras esperaba, vi a otras mujeres cargando bolsas, niños que lloraban, parejas que discutían. Me senté en una banca, puse la maleta a mis pies y recargué la cabeza en la pared fría. Cerré los ojos. Por primera vez en días, me permití imaginar mi pueblo, el olor a maíz tostado, el canto de los gallos al amanecer, mi madre esperándome con un plato de caldo caliente. No sé qué dirán cuando me vean llegar así, sin anillo ni sonrisa. Sé que habrá preguntas, susurros, cuchicheos, pero también sé que allá, aunque me juzguen, tendré un rincón donde llorar sin sentirme observada. No busqué a Hugo antes de irme. No le dejé nota, no le pedí explicaciones. Ya no había nada que pudiera decir que cambiara la verdad que yo había visto con mis propios ojos, que se quedara con su amante, con sus mentiras, con su mundo podrido. Porque algo entendí mientras arrancaba cada carta de amor. El amor que se mendiga nunca es amor. Y yo, con todo lo que me queda roto, no pienso mendigarle a nadie jamás. Mientras el autobús llegaba, toqué la bolsa donde guardaba la carta para mis padres. Por dentro me temblaban las manos, pero algo parecido a la calma
Me llenaba el pecho. No era valentía, era pura necesidad de salvarme a mí misma. Nadie iba a hacerlo por mí. Nadie iba a devolverme mi dignidad si yo no la defendía. Subí al autobús, busqué un asiento junto a la ventana. Puse la maleta sobre mis piernas, sintiendo el peso del vestido. Me prometí que cuando llegara a casa, lo guardaría en un baúl, no para recordarme el engaño, sino para recordar que sobreviví. Que incluso lo más blanco puede ensuciarse, pero no por eso deja de ser parte de uno. Me limpié las últimas lágrimas con el dorso de la mano, miré por la ventana cómo la ciudad se hacía más pequeña y susurré para mí misma: nunca más. Nunca más regalaría mis sueños a alguien que no supiera cuidarlos. Nunca más dejaría que mis manos fuertes se ensuciaran recogiendo pedazos de promesas ajenas. Nunca más volvería a esperar a nadie en una terminal vacía, cargando un vestido que no merecían, porque hasta la mujer más rota puede levantarse cuando ya no le queda nada. Y a mí, esa nada me estaba salvando. El bus avanzó lento, como si supiera que no tenía prisa por llegar, pero tampoco quería quedarme. Me apoyé contra la ventana, sintiendo el vidrio vibrar con cada bache del camino. Afuera, la ciudad se desvanecía en un mosaico de techos oxidados, paredes pintadas de anuncios descoloridos y calles que ya no quería volver a pisar. Atrás quedaban los hoteles húmedos, las puertas cerradas en mi cara, las risas que se burlaron de mis sueños de novia. Todo eso se iba quedando allí, en la bruma sucia del asfalto. Me apreté la bufanda contra el cuello. En el bolso, la carta para mis padres pesaba más que la maleta entera. No sabía qué cara pondría mi madre cuando la leyera. Quizá lloraría a escondidas, no por mí, sino por el amor propio que a ella también le negaron toda la vida. Quizá mi padre me miraría desde la hamaca sin decir nada, pero sé que cuando me ofrezca su silla bajo la sombra del mango, ahí cabrá de nuevo mi cansancio. Recordé la voz de mi abuela. Siempre decía que no todas las ausencias duelen igual, que hay ausencias que se sienten como un balazo y otras que con el tiempo se vuelven alivio. Y ahora entiendo la ausencia de Hugo. Es mi alivio, aunque su traición haya sido una bala primero. Me duele, claro que me duele, no porque lo pierda a él, sino porque pierdo la versión de mí que creía digna solo si alguien la amaba. Miré mis manos descansando sobre la maleta, manos fuertes agrietadas iguales a las de mi padre. Él decía que de las manos se nota la vida entera de una persona. Yo veo las mías marcadas de cicatrices pequeñas, de tanto lavar ropa, de tanto cargar cubetas, de tanto bordar puntada por puntada ese vestido que no usé. Y me doy cuenta de que nada de eso se perdió, porque no fui tonta por amar, ni débil por creer. Fui leal a lo que sentía, aunque él nunca lo fuera a mí. Cierro los ojos mientras el motor ruge bajo mis pies. En el fondo del bus se oyen risas de niños. Una mujer canta bajito para calmarlos. Esa voz me arrulla. La dejo entrar, la dejo envolver mis pensamientos. No pienso en la vergüenza, ni en las vecinas que preguntarán por el marido que nunca tuve. Pienso en el café caliente que mi madre pondrá en la mesa, en la forma en que mi padre se sentará a mi lado, sin decir nada. En el silencio bueno, ese que no esconde mentiras. A veces sueño con que un día contaré esta historia sin temblar, que miraré a otra muchacha ilusionada, la veré abrazar un vestido blanco y sabré que no puedo salvarla de la decepción, porque cada una de nosotras tiene que romperse sola para aprender a remendarse. Ojalá pudiera decir que todo fue una lección fácil, que bastó con descubrir la traición para sentirme fuerte. Pero no es así. No hay remedio rápido para un corazón que se cree sucio por amar demasiado. Miro por la ventana
y veo cómo los campos empiezan a mancharse de verde, signo de que la ciudad se acaba, de que la tierra vuelve a llamarme por mi nombre. Me digo a mí misma que regresar no es fracaso, que volver con las manos vacías no me hace menos digna. Al contrario, vuelvo ligera sin mentiras, adheridas a la piel sin cadenas, que me hagan esperar una promesa que nunca se cumpliría. Hay gente que cree que perder a alguien es morir un poco. Yo creo que perder a alguien así es salvarse, porque nadie debería quedarse donde solo florecen mentiras, porque la traición cuando se descubre limpia la casa. Porque a veces lo único que tenemos que hacer es abrir la puerta y marcharnos antes de que la herida se pudra del todo. Queridos míos, yo me fui sin boda, sin anillo, sin flores, pero también me fui sin odio. Lo único que me llevo es mi propio eco, esa voz bajita que me repite mientras el bus avanza: nunca más mendigar amor, nunca más regalar la fe a quien no sabe cuidarla. Ahora lo sé. Algunas ausencias no hacen ruido, pero cuando se instalan te devuelven a ti misma. Y en este camino de regreso, entre baches polvo y promesas rotas, vuelvo a ser mía, solo mía. Y ojalá, cuando alguien escuche mi historia, se pregunte: ¿te quedarías tú a suplicar amor donde solo hay mentiras?